Malawi Today. Posachedwapa tikupasirani kuyankhula kwa The DC amene sindionerera zinthu zolakwika zikuchitika ndikumangoziyang'ana. Ine ndimazuzula pompo ndipo zili ndi iwe ukamve kapena usamve koma ine sindimasekerera zopusa. Ndimangoima pa chilungamo mu ziko limene anthu ake akuvutika kwambiri, ziko limene umphawi wafika pa mponda chimera, ziko limene anthu a Malawi akuzunzika ndipo akuchita regret ndi usogoleri umene wa Lazarus Chakwera amene waononga economy ya ziko lino. Ndipo kuba kochita kuonekeratu, kuba kwache kochitisa manyazi, alibe nazo manyazi akamaba, aliyense angoba, aliyense angopanga chimene akufuna. Izi ndi zimene zikuononga ziko lino la Malawi. That is why ziko lino silingatukuke ayi, chifukwa atsogoleri athu atanganidwa ndi kuba. Nkhani zikuluzikulu lero tisukulusa, tisakamula, ting'alula nkhani zakuba zimene zikuchitika ku NOCMA. Inu mukamamuona fuel yakusowa, musangoona ngati ndi forex yokha, koma ayi, kuli mchitidwe wakatangale umene wachuluka kwambiri ku NOCMA, kuchokera kwa akuluakulu akumeneko aku NOCMAko pakana wamkulu wa zachitetezo. Mabwana onsewo ali kumeneko ndi amene akupanga zakatangale. Komanso nkhani ina tiwululanso zimene khalidwe lonyansa limene likuchitika ku NRB, makamaka mchitidwe wakatangale wabera anthu ndalama pa chanzika chimene anayenera kumangotenga ulere. Koma tisanafike kumeneko, as usual, ndafuna ndichenjeze Amalawi nonse kunena kuti pamene tikupita ku chisankho, anzathu a MCP atanganidwa kwambiri, atanganika kwambiri kufuna kuyesera umu ndi umu njira zofuna kubera zisankho. Tidalengezapo kunena kuti mafumu apasidwa chintchito chogawa ma hard cover madera ngati akudowa, kusalima, kukasungu, kunchinji, kuntchisi, kumene mafumu akumagawiridwa ma hard cover kuti azilemba anthu a mmuzi mwawo nyumba ndi nyumba, ndipo malipiro ache ndi 20 miliyoni chisankho chikachitika. Ziwani kunena kuti tsopano mchitidwe umene wafikano ku Area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Panopa mafumu aku Area 25 Sector 7 chauko kumzenza uko nawonso ayiyamba pologalamu imeneyi, akuyenda khomo ndi khomo kumalembesa anthu, kumalemba anthu kuyika ma hard cover kuti mayina amenewa apite kwa Lazarus Chakwera kuzera ku chipani chake. Akuluakulu aku chipani ndi amene akulandira nkhani imeneyi, mapepala amenewa kapena ma hard cover amenewa ozaza ndi mayina, njira yofuna kubera zisankho. Choncho ndikuchenjezeni inu Amalawi amene mmangosusukira zina zilizonse osamafunsa mafunso, kumatenga ndithu chanzika chanu komanso chovotera ndikumalola anthu kuti azikachilemba, azitengapo nambala ija, muziwe kuti mukugulisa ufumu wanu. Samalirani kwambiri Amalawi, tikamakuwuzani osamangosusuka china chilichonse. Pali zinthu zina kumazidabwa, kumazifunsa kuti kodi nthawi yonseyi samatipasa chifukwa chani? Nthawi yonseyi samabwera kuzatipasa ndalama chifukwa chani? Zolandiralandira zinazi mukhoza kuona nazosoka. Nkhani ina yomvetsa chisoni imene ndikufuna kulankhula mamawa uno ndi imenenso tidalankhulapo masiku apitawo, ya mmene ana akuvutikira ku Soche Hill Secondary School. Ndidanenapo kunena kuti ana aku Soche Hill Secondary School akumakhala osadya, akumakhala osamwa tii. Tithokoze kwambiri akuluakulu za maphunziro aku Blantyre adapita kukayendera sukulu imeneyi, aku division, ndikukaona kuti zonse tsopano azikhazikitsa bwino, zonse zidayamba kuyenda bwino. Koma akuluakulu inu aku division mudziwe ichi, mutangochoka panangotenga masabata imodzi, zinthu zija zitakhala ngati zasintha, Koma panopa ana akuzunzika. Sopano akumadya zira lijalo losayika tomato limodzi, mitanda yake so umodzi, komanso akumapezeka kuti tiyi uja palibe. Ndipo even olo staff yakumeneko imene anayilemba yothandizira kuti izithandizira ana amene kuwaphikira nsima, kuwaphikira phala, kuwaphikira tiyi, salary yawo amene akulandira yayikulu kwambiri ndi 70,000, koma ndi ma 40 komanso ma 50,000. Kodi anthu amene wawa amene mukuwayembekezera kuti aphikire ana zakudya za ukhondo ndikumakalandira 50,000, kumakalandira 40,000, kumakalandira 70,000, angagwire ntchito? Angapange zinthu zokuti anawa akhale ndi chakudya cha ukhondo? So kairo even staff yo ikumagula zija zimanamiziridwa ngati ndi tomato, zongogula zija, powder wina wache ungothiramo kuti zizioneka ngati ndi tomato ndiwozo, koma asali tomato. Zimene zijazo zimapangisanso ana ambiri kumadwala. So tikupempheni inu akunduna wa zamaphunziro, mukhale ndi inspection tour, chifukwa tu izizi zovutika ana kudyazi siku Soche Hill Secondary School kokha. Kuli masekondari ambiri amene ana akukhala ngati ndi concentration camp. Enanso masukulu ena a private ana akumamenyedwa, ngakhalenso abomawa ana akumenyedwa ndi akapolo, kuwagwirisa ntchito, kuwazusa ndithu imene imakwana iwo mwina 2 koloko kupita kumakatunga madzi, ana kuwapasa zibalo ndithu. Corporal punishment ikuchitika m'masukulu ambiri, ngakhale aboma komanso a private. So munayenera inu akunduna wa zamaphunziro mutengepo ndithu mbali yayikulu kuonesesa kunena kuti mchitidwe umenewu umene ana a sukulu akuzunzika kwambiri uthe m'masukulumo. Nkhani yayikulu lero imene tikufuna kukambirana ndi nkhani imene ikuchitika ku NOCMA. NOCMA, mwina anthu nkumadabwa kunena kuti fuel akusowa muno m'Malawi. Inde, fuel akusowa muno m'Malawi chifukwa cha usogoleri wolephera umene forex akungotenga kumasunga m'manyumba mwawo. Koma nkhani yayikulu ina ndiyonena kuti ku NOCMA kuli kuba kwakukulu. Akuluakulu onse aku NOCMA akuyenera kuti afufuzidwe, chifukwa ngakhale awa madraiva amene amabweresa mafuta kuchokera ku kampani ya Asas yochokera ku Tanzania, tikunena pano ali pa strike, akukana kusisa mafuta. Kuli matraki okwana 84 amene abwera masiku amenewa, koma madraiva akukana chifukwa every time akapita kuti akasise kumeneko, after amwiye aayeza mafuta awo aja, ayi aakhutulamo ndikuwayeza, ku NOCMAko akumakapezeka ndi ma shortage. Ena akumapezeka kuti ali ndi shortage ya mafuta 2000 liters, 4000 liters, zimene zikumabedwa ndi akuluakulu aku NOCMA. Chimene chikumachitika nchonena kuti mafuta aja amati akabwera, pali mechanism imene amayenera kuti achose kaye m'mathankala muja, awayeze, and choyezeracho anachipanga plan yokuti chisamayeze zenizeni, koma aziyeza mokuba. So akatenganso mafuta aja kuti awachita refill ulendo nawo kuma filling station aja, madriver aja akumakakhala ndi shortage, and zimenezi zikuchita affect ntchito yawo kumene atenga mafutako. Nkhani ndiyonena kuti akuluakulu aku NOCMAja akumabamo mafuta aja, ndipo every 3 o'clock am kapena half past 3 am kumene koko kuli ma businessmen achi Malawi amene amagwirizana ndi akuluakulu aku NOCMA, amatenga mafuta aja ulendo nawo kukagulisa. Kumatuluka thankala mwina ziwiri kapena zitatu kapena imodzi, zikakhala kuti mwina siku limene afuna kuti asaoneke ngati aba, koma kuba mafuta akuluakulu, mathankala mwina 5, mathankala 6, mathankala atatu amene wakumatuluka pakati pa usiku kuchokera 2 o'clock, 3 o'clock pakana 4 o'clock, ndipo akumapereka mafuta amenewa kumamadiru, kumakagulisa ma filling station a Malawi. Izizi ndi zimene mukuyenera kuziwa oti tikunena pano ma drivers aku NOCMA amene amabweresa mafuta kuchokera kunja. Akukana and akuwawuzanso kunena kuti ngati mukufuna kuti mwina musamakakhale ndi ma shortage kumene mukupitako, muzitipasa 250,000 ya Malawi. Munthu wabwera kuzakuthandizani mu dziko lanu kuti dziko lanu limene likusowa mafuta likhale ndi mafuta. Wayenda mwachiopsezo kuchokera ku Tanzania kuzafika kuno ku Malawi, ndiye mukumberanso. And mchitidwe umene ukuchitika ndi akuluakulu onse aku NOCMA, kaya ndi mamanija, kaya ndi ma CEO, kaya ndi a security, deal imeneyi alimo, chifukwa tikukagulisa thankala ya mafuta ndi ma millions. Akuluakulu aku NOCMA akulemera koopsa. Uwu ndi kafukufuku amene tampanga ifeyo, osakhalanso zongofuna kupeka iya. Choncho ngati President Chakwera akunena kuti Amalawi tizipereka ma solution pa msonkhano wake umene anapangisa, solution yokuti fuel asamasowe muno Malawi ndi kuachosa akuluakulu aku NOCMA amene akuba mafuta. Umboni ulipo okhazikika, akuluakulu aku NOCMA akuba mafuta, kumaba mafuta. Akabwera mmathankala muja, iwo aja akamawayeza muja basi kuti so awezere muthankala muja, machini aja akumayeza bwinobwino, temperature ikumakhala bwinobwino, koma ili yonama. Atapanga machiniwo, atamanga mmene amabera anthu ku ADMARC, akamayezera anthu chimanga amayimanga sikelo ija. Chimozimozinso ku NOCMA, machini amene akuyezera mafuta kupita mu thankala amayeza maoneka ngati mafigawo ndi abwinobwino, koma ujeni ujeni machiniwo atamanga. Choncho tikunena pano mathankala 84 adakali chiyimirire kumenekoko ku NOCMA. Kumadraiva akukana chifukwa akabwerera kwawo ku Tanzania akumayimbidwa milandu. Nkhani yachiwiri ndiyokhuzana ndi katangale opanda naye manyazi amene akuchitikanso ku NRB. NRB kupanga nkhalidwe wonyasa kwambiri umene akuwazuza Amalawi. Sikana wina wophunzira ku Bunda College anapita kukalembesa chanzika, ndipo anamuwuza kuti sangatengere kwawo kusalima, koma apite akatengere ku Lilongwe. Atapita ku Lilongwe kuja kuti akapeze chanzika chake, anakamuwuza kunena kuti chanzika ja chasowa, ndiye ngati akufuna apereke 30,000 kuti ampangire ya pompopompo. Chinthu chimene ndi chaulere, munayambisa nokha inu aboma kuti aliyense akhale ndi chanzika. Leroli chanzika ja chasandukanso pano nyambo yokuti anthu ena azilemererapo. Mchitidwe umene ukuchitika kwambiri kwa anthu, makamaka kwa anthu osauka. Maboma onse muno mMalawi, anthu ambiri akudandaula ndi chanzika, kunena kuti akuluakulu acha aku NRB akumawuza kuti azipereka ndalama chakuchanzikacho. Andiso chanzikazo zina zonso zikusowa, sizikuziwika kuti kodi aboma anazipitisa kuti zanzikazo. Ndi mmenenso chimodzimodzi anthu akuzunzikira ku immigration. Tikunena pano ena anachita apply ma passport, kulipira chaka chatha, koma up to now mapasipoti awo sanalandire. Ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri, katangale ali ponseponse, and pakufunika ndithu Amalawi tisamale kwambiri, chifukwa tikapitiriza izizi, Malawi ino adzakhalabe akunkerakera kuvunda, chifukwa atsogoleri kuchokera kwa president ko, kwa maministers ko, kwa akuluakulu a polisi, ame onse ndi okuba okhaokha. Mukuyenera musamale. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.